Halo semua, minasan. Selamat pagi, siang, sore, malam. Apa kabar? Minasan, ohayo gozaimasu, konnichiwa, konbanwa. O genki desu ka? Japanesia no Hari desu. Yoroshiku onegaishimasu. Perkenalkan, saya Hari dari Japanesia. Kali ini saya mau sampaikan mengenai acara sesi ngobrol dan presentasi Japanesia yang akan diadakan hari Minggu, tanggal 24 November nanti, minasan ya. 今回は今度の日曜日11月24日に行うジャパネシアの交流会、発表会について、説明します。Kali ini acaranya akan diadakan dari jam 4 sore waktu Indonesia atau jam 6 sore waktu Jepang ya, 皆さん。今回は日本時間午後6時から、またはインドネシア時間午後4時から開催します。はい。Pertama, saya mau sampaikan mengenai nama di Zoom-nya ya. まずはインドネシアの参加者の、Zoom の名前の形式について説明します。Untuk peserta dari Indonesia, setelah masuk sesi Zoom, mohon ubah namanya sesuai dengan format yang ada di slide ini ya. Format ini akan mempermudah saya dan tim untuk atur alokasi peserta di breakout room. Untuk peserta biasa, tulis nomor grup, garis bawah, lalu nama minasang ya. Namanya yang mudah dibaca saja, nggak perlu nama yang lengkap ya. Terus kalau mau sampaikan nama akun media sosialnya juga boleh. Minasang bisa tuliskan akun media sosial setelah nama, contohnya seperti yang ada di slide. Terus untuk moderator, mohon ditambahkan huruf M, huruf besar di bagian awal format nama seperti contoh yang ada di slide ini. 次に、日本の参加者の名前についてです。日本の参加者は、その参加型がこのようにですね、4つに分かれています。オブサーバーの方、日本語のみ話す参加者、初心者の参加者、最後にインドネシア語が話せる参加者で、それぞれの、参加者は名前の形式がありますのでご注意ください。オブサーバーの場合は、名前の前に O という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。オブサーバーの方は、基本的にカメラをオフにして、マイクもミュートにしていただきます。そして、日本語のみ話す参加者は、名前の前に JP という文字を書いて、アンダーバー、そして名前です。次に、初心者の参加者ですけれども、初心者の方は、名前の前に Show という文字を書いてから、アンダーバー、そして名前です。で、最後にインドネシア語が話せる参加者ですね。名前の前に BS という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。また、SNS のアカウントを共有したい方は、ぜひそのアカウントの名前を、名前の後に書いても OK です。Selanjutnya adalah alur kegiatan minasan. Kurang lebih alurnya seperti yang ada di sini. Ada pembukaan, terus sesi presentasi, terus sesi diskusi di breakout room, terus ada sesi presentasi hasil diskusi, terus sesi evaluasi sebentar, dan terakhir penutup. Di sesi evaluasi, saya berharap ada peserta yang bisa cerita mengenai keikutsertaannya kali ini. Misalnya awalnya perasaannya seperti apa, terus setelah ikut bagaimana, dan lain-lain. 次に交流会の流れですけれども、流れは大体こんな感じです。オープニングがあって、その後発表会に入ります。そしてグループディスカッションがあります。その後、ディスカッション結果発表があって、反省会をやってから終了となります。反省会の時にぜひ皆さんにイベントにこの交流会に参加した時に感じたこととか思ったこととかを教えていただきたいと思います。次は発表会ですけれども、発表したい方がいらしたらですね、ぜひ声をかけてください。テーマは何でもいいです。日本語を使ってもいいですし、インドネシア語を使ってもいいですし、混ぜても OK です。何でも OK です。日本に関するテーマであれば、インドネシア人参加者は興味があります。短めの発表で OK です。だいたい7分ぐらいで大丈夫です。ぜひチャレンジしてください。発表ご希望の方は Facebook にメッセージをください。メールでも構いません。お待ちしております。あと、発表したいけれども、原稿がない、スライドがない、PPT がないという方は、私の方でたくさんありますので、
共有します。で、その私が作ったパワーポイントにもう言語が書いてるんですね。ぜひそれを使って、それを練習として使っていただければと思います。Selanjutnya adalah sesi presentasi. Nanti kalau ada yang mau presentasi, silakan bisa hubungi saya. Temanya bebas, silakan apa saja. Mau pakai bahasa Jepang boleh, mau pakai bahasa Indonesia juga boleh, mau pakai campur-campur juga boleh ya, apa saja boleh. Asalkan temanya berkaitan dengan Indonesia, pasti menarik untuk peserta dari Jepang. Presentasinya pendek aja, nggak apa-apa ya, sekitar 7 menit udah cukup. Minasan, ayo coba ya. Kalau mau coba presentasi, silakan hubungi saya. Nah, terus kalau mau mau presentasi tapi, waduh, nggak punya naskah atau nggak punya slide-nya, nah itu nggak apa-apa, silakan bisa hubungi saya. Saya punya banyak slide ya, PPT, termasuk naskahnya ya. Jadi minasan itu bisa menggunakan slide atau naskah yang saya punya untuk latihan presentasi di kegiatan ini. Oke, selanjutnya adalah penjelasan mengenai sesi ngobrolnya, biasa. Nanti peserta akan dibagi ke beberapa breakout room. Terus nanti di setiap breakout room akan ada moderatornya. Moderator dan peserta bisa ngobrol pakai bahasa Jepang atau bahasa Indonesia karena peserta kegiatan ini adalah orang Indonesia yang belajar bahasa Jepang dan orang Jepang yang belajar bahasa Indonesia. はい。次に交流会についてですけれども、この時ですね、参加者の皆さんは、いくつかのブレイクアウトルーム、グループに分けます。そして各、グループにモデレーターさんがいます。モデレーターさんと参加者はインドネシア語、または日本語でコミュニケーションを取ることができます。なぜかというと、このイベントに参加するのは、日本語を勉強しているインドネシア人とインドネシア語を勉強している日本人だからです。はい、で次にグループディスカッションの時の話題ですけれども、今回も6つ用意しました。最初はまず簡単な自己紹介をぜひお願いします。で、次に家族についてです。家族についてお話しください。これは、まあ、自分に、ご両親は何をなされてるとか、あと、兄弟いるかどうかとか、姉妹いるかどうかとか、そういう話をぜひしてください。そして、その後、どんな仕事をしていますか？皆さんのお仕事ぜひ教えてください。どんなことをされているのか、ぜひ、教えてください。まあ、細かいところまで教えなくてもいいですけれども、はい。で、学生の場合は、まあ、将来どんな仕事をしたいのかっていうこともお話しできます。まあ、学生の場合は今何を勉強しているのかとか、で、その勉強の後に将来どんな仕事をしたいのかっていう話をぜひしてください。その後ですね、誕生日の時にもらいたいプレゼントは何ですかという話題ですけれども、ぜひ皆さんが、はい、ご希望のプレゼントを教えてください。何をもらえば嬉しいのかっていうことをぜひ教えてください。で、そして次の話題ですけれども、お金と愛、どっちが大事なのかっていうっていうテーマですね。ぜひ教えてください。で、最後に趣味は何なのかという話ですね。ぜひ趣味の話をしてください。Oke. Berikutnya ini adalah tema pembicaraan yang akan digunakan di diskusi kelompok minasan ya. Kami sudah seperti biasa kami siapkan 6 tema yaitu yang pertama perkenalan diri secara singkat saja silakan. Terus yang kedua cerita tentang keluarga minasan ya. Keluarganya terdiri dari berapa orang, bapaknya kerja apa atau ibunya kerja apa gitu ya atau punya adik atau enggak, adiknya ngapain, punya kakak atau enggak, kakaknya lagi ngapain gitu ya. Silakan bisa cerita tentang keluarga. Terus tema selanjutnya adalah tentang pekerjaan. Nah, minasan sedang bekerja sebagai apa ya? Isi pekerjaannya apa? Nah, silakan bisa cerita seperti itu. Nah, kalau minasan masih pelajar, minasan bisa cerita sekarang sedang belajar apa dan nanti ke depannya mau kerja seperti apa gitu ya. Mungkin bisa cerita seperti itu. Terus tema selanjutnya adalah tentang hadiah ulang tahun. Nah, minasan kalau ulang tahun, apa sih yang minasan mau gitu ya? Mau terima sebagai hadiah, silakan bisa cerita ya. Terus yang selanjutnya, tema selanjutnya adalah mana yang lebih penting, uang atau cinta? Waduh, susah nih kayaknya. Terus yang terakhir adalah tema tentang hobi minasan ya, minasan hobinya apa ya?
kenapa menjalani hobi itu, dan silakan bisa cerita macam-macam tentang hobi ya. Oke, baik. Walaupun tadi ada banyak tema pembicaraan, tapi tema tadi tidak harus dibicarakan secara urut ya. Tidak harus dibicarakan semua gitu ya. Silakan bisa bicara dari tema yang diminati. Diingatkan sekali lagi, boleh pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang, bebas aja minasan ya. Kalau ada temannya ya, sesama di grup ya, yang tidak bisa kurang ngobrol gitu ya, minasan bisa ajak ngobrol ya, ajak bicara ya. Terus kalau mau ngobrol di luar topik juga oke banget, nggak apa-apa minasan ya, silakan bebas. Yang 6 tadi yang saya jelaskan tadi itu hanya sekedar referensi saja minasan ya. Oke. 先ほどたくさんの話題がありますけれども、ディスカッションのテーマは順番通りにやる必要はないです。あと全部話す必要もないですね。興味のあるテーマから話してもいいです。また繰り返しになりますけれども、使う言葉はインドネシア語または日本語でも構いません。はい、ご自由にどうぞ。そして、会話についていけない人がいたらですね、ぜひ話を振ってみてください。あと別のテーマで話したいときも、ぜひどうぞご自由に話してください。先ほど説明した6つのテーマはあくまでも参考としてぜひ思って考えていただければと思います。はい。次に、交流会の後にディスカッション結果発表がありますですね。このグループディスカッションの時にこのセッションに発表してくれる参加者を決めてください。事前に決めてください。発表の内容はディスカッションの内容の簡単なまとめです。インドネシア語または日本語で OK です。その発表が。時間があまりないので簡単な発表というか簡単な話で OK です。Selanjutnya adalah sesi presentasi hasil diskusi. Silakan putuskan siapa yang akan presentasi di bagian ini waktu minasan diskusi kelompok ya. Jadi sebelumnya diputuskan dulu gitu ya. Siapa nih yang akan presentasi. Nah, isi presentasinya adalah rangkuman sederhana dari diskusinya minasan. Bisa pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang. Sederhana aja nggak apa-apa karena waktunya juga nggak banyak minasan ya. あとその発表する内容もぜひみんなでグループで作ってください。Jadi apa yang akan dipresentasikan juga silakan dibuat bersama di grup 皆さんや。発表の仕方としてまず自己紹介します。そしてグループのメンバーを紹介します。その後ですね、ディスカッション結果を発表します。内容は例えば、日本とインドネシアの小学校の違いはこことこことここです。そして日本とインドネシアのテレビ番組の違いはこういうところとこんなところですという感じで簡単に発表していただければと思います。簡単じゃないと思いますけれども、ぜひ頑張っていただきたいですね。Urutan presentasinya adalah nanti kalau minasan presentasi ya. Pertama perkenalan diri dulu minasan. Terus kenalkan nama anggota timnya. Lalu silakan presentasi hasil diskusi. Nah, untuk isi presentasinya yang gampang aja minasan ya. Nggak usah yang susah-susah. Misalnya perbedaan sekolah dasar di Jepang dan Indonesia adalah A, B, dan C. Terus perbedaan acara TV di Jepang dan Indonesia adalah di bagian ini dan di bagian itu. Ya, gitu aja minasan ya. Jadi tidak perlu yang sulit ya. OK。で、そして、反省会について説明します。これはもう15分ぐらいできればなと思います。はい。で、ここで皆さんに話していただきたいのは、交流会の時にとか、発表の時に皆さんがこう直面した課題とか、こういうことが難しかったなとか、そういうことをぜひ話していただきたいと思います。こういう話理解できなかったなとか、そういうこともぜひですね、自由に話していただきたいと思います。Kemudian nanti di sesi evaluasi saya berharap minasan bisa cerita ya mengenai kendala apa saja yang minasan hadapi ya. Sekitar 15 menit aja minasan, jadi nggak panjang-panjang ya. Nanti minasan bisa cerita apa sih yang minasan anggap susah ya, bagian mana yang tidak dipahami ya. Silakan bisa bebas cerita tentang apa yang minasan hadapi ya. Oke, jadi itu saja penjelasan mengenai kegiatan ini. Kalau ada yang belum jelas, silakan hubungi saya atau bisa komentar ya, tulis komentar di kolom komentar. Kegiatan ini diharapkan jadi kesempatan
para peserta untuk saling belajar dan bisa buat networking ya minasan ya. Kami akan senang sekali kalau setelah kegiatan ini ada peserta yang berteman atau sampai bertemu gitu ya. Terus kami sampaikan bahwa bicara pakai bahasa asing itu memang susah minasan ya, karena perlu banyak pengetahuan. Jadi nggak cukup dengan pengetahuan bahasa aja, banyak sekali pengetahuannya ya. Jadi kalau belum bisa banyak ngobrol ya kali ini, nggak apa-apa. Yang penting minasan sudah bisa ikut acara ini aja udah oke banget minasan ya, tetap semangat. はい。説明は以上ですけれども、不明点がありましたら、ぜひご連絡ください。このイベントで参加者の皆さんは一緒に勉強したり、ネットワークを作ったりすることができることを期待しております。この後ですね、このイベントの後ですね、友達になったり、実際に会ったりできたらもう最高ですね。また、外国語で話すっていうのは、いろいろな知識が必要ですね。言葉の知識だけじゃなくて、なんか社会的な知識とかも必要ですし、いろんな知識が必要です。なので、今回はそんなに話せないなと思ったらですね、そういう気持ちがあったら、全然、なんていうんですかね、気にしないでください。はい、大丈夫です。このイベントに参加するだけでももう素晴らしいと思いますので、ぜひ一緒に頑張りましょう。